Ниме ул хурафат? Ошо кыска гына явапта хурафаттың мәгънәһен асып китәйек. Сөнки был һүз менән тагы күп тапкыр осрашырга туры килер. Хурафат, кардәшләр, русса суеверие була. Суеверие. Әйтәйек, кешеләр ниндидер нәмәнән, ниндидер вакыйганан, күренештән, берәй шәхестән ендән курккан һымак курка әйтерһең, был Алла Тәаләнең язаһы, әйтерһең, ана шул вакыйга я кеше, я хайван ниндидер көскә ия. Бер мисал, мына кара бесәй юлды кыйһа, юлың уңмай тиҙәр бит инде. Я берәй ҡатын буш биҙрәһе менән осраһа, теге насар, фәлән нәмәне урап үт, был нәмәгә ҡарама, сәфәргә сыҡҡанһың икән, кире өйөңә ҡайтма, һәм башҡаһы. Яңыраҡ ҡына, мәҫәлән, бер егет энә тураһында һорайны. Ниңә ти, әгәр күршеңдән энә алып торһаң, ул һиңә өйҙөң тупһаһы аша үтмә, мына ошо ҡапҡа артына сыҡма тип бирә ти. Бәлки, ҡәрҙәштәр, ҡасандыр ошо мына энә менән бәйле күренеш ҡасандыр берәй ябай ғына фәтүә булғандыр. Бәлки, ниндейҙер имаммы, мулламы әйткәндер. Әгәр кешегә энә бирһәң, һаҡ бул, бәлки ул күршең һиңә теге сихыр эшләр, белмәйһең бит инде ул энәне нисек ҡулланып килтерәсәк, һәм һин шул энәгә сәселһәң, теге сихыр күсер тип, бәлки кемдер ниндейҙер фәтүә биргәндер. Тора-бара кеше ана шул бәләкәй генә фәтүәне бер хурафатка әйләндергән. Әйтерһең, ана шул энәнең генә ниндейҙер шул тиклем ҡурҡыныс көсө бар, уны тупһа аша үткәрергә ярамай, һәм башҡаһы. Ғөмүмән, ҡәрҙәштәр, ана шул хурафаттарҙы яҡшы аңлар өсөн беҙ диндәге дәлилдәрҙе белергә тейешбеҙ. Әгәр дәлилдәрҙе белмәһәк, әлбиттә беҙ ҡурҡытасаҡтар. Энә менән унда ҡара бесәй, буш биҙрә, теге йыназа көнөндә көҙгөңдө ҡаплап ҡуй, әйтерһең, әллә инде берәй ҡурҡыныс нәмә килә ана шул көҙгөнән генә. Былар бөтәһе лә хурафат. Хурафаттарҙан ҡурҡып йәшәмәҫ өсөн динде дәлилдәр менән өйрәнер кәрәк. Кем ҡурҡа ана шул ҡара бесәйҙән? Әлбиттә, ул Ҡөрьәнде белмәгән, хәдистәрҙе уҡымаған, ошоноң һымаҡ ҡыҫҡа ғына булһа ла дәрестәрҙе тыңламаған кешеләр һәр нәмәнән ҡурҡып ултырасаҡ. Бөтөн хурафаттарҙан суеверияға төшөп китәсәктәр. Мына шул була хурафат. Былар тураһында беҙ күп тағы һөйләшербеҙ. Сөнки ҡыҙғанысҡа ҡаршы башҡорт халҡы араһында ана шул хурафаттар байтаҡ таралған.